moi, je vais enlever tous les cache-misères comme ça. On va mettre des bandes à joints, en espérant que ça craque pas dans le temps et que ça colle bien avec le bois. Et comme ça, on aura quelque chose de plutôt lisse. Toutes les prises encastrées dans le mur, donc ça, on va s'amuser aussi. Essayer d'enlever les goulottes un maximum, tout rentrer dans les murs. Le plafond, je pense qu'on va le garder parce que ça fait beaucoup de travail et les lamelles, elles sont plus fines. Donc moins gros, moins moche, c'est plus fin. Je trouve que ça fait pas trop mal. Donc là, il me reste toute la cage d'escalier à faire avec le bas de fenêtre. Tout à détapisser. On a les bords